with the Hellard Heffrod. I cerdded o amgylch I ni cael gweld bod anifel yn symud yn ddechrau yn bwysig iawn yn unrhyw gystadliaeth. Oedd yn sall I te cered I moyn I bwyd I o'm lot o werth, Emily? Nag yw na, mae rhaid nhw fod lli cerdded. Wel, mae werth gweld. Mae'n glod i'r bobl sy'n dod ag anifeiliaid i'r sioe. Mae'r ffordd maen nhw'n troi nhw allan yn nhw. Odi chi'n iawn. Lysau gweld rhain yn pe gynta'n bore. A maen nhw'n brefi, mae brefa'r sioed yn nhw. Os, mae'n rhaid chi'n meddwl. Ie. A fel o ti'n gweud, mae'n... Yn bwysig I byd o pwysio nhw'r i galed yr oedden nhw. Na, gos. Dyna wedi gael ei gwrdd o ddwy o des. Tynnu nhw fewn. Ydyn. Georgina Cornog. A mae fi dde'n galw nhw allan yn ei trefn. Wath nhw wedi dod fewn mewn wahanol trefn wan ynddyn nhw. Fyla bydd dde'n rhoi pres o'n nawr. Ie. Georgina Cornog from Malinche. Siwt ein blad yw I mas o'na, Emily, ti wedi gadigol yn barfio fe mas na. Oedd e'r nerfau yn harau neu chi jyst yn bodloni ar ffilm y pen digwydd? Chi'n neud eich gore, mae'r chi'n siawn bod o dan biafio o fydde. Ie. Ere. O, ori e wedi mynd gytra cyn dod fan hyn. O, os, os. Fyny mae'r gwaith yn cael ei wneud. Ie, hollol. Hollol. A chi gael nhw fo'n dywel a bopeth. A fel oedd ei gatre oedd eich tad wrthi, full out efo chi, ond mam a dywar a chdi the ymynwyd oedd ar pŵer tu ôl i'r job. Chi'n iawn, ie. Ie. Na te, ar ber ni anas ymwyd I fyny, gwein ar y wyneb e. Yn amlwg wedi'i wneud I feddwl lan, Emily. A di. Ia, o, na dair o ferched crand wedi dallan hyto fe rwan. Os, chi'n iawn. E. Os. Os. Ie. Mae ni. Bobl sydd yn noddi ydy'r bobl yma, wrth gwrs, ac mae... Na, mis o'i wels i fi. Ie fi? Ie, a'r disbwy. Asgob na pwy o'na? Ie, ar un yn y pink. Mae yn y pink hefyd. Yr e. Yn yw, ar e. Ar ddrechog, wel, i fod i'n afon i, ond mae'n job o'r tu ôl rawt e. Heffrod, dan 42-25 kilo. Lle cyntaf ni TK Podli o'r Feni sydd yn ennill a wedyn Sarah ag Edward Leighton o Lemster hwn cael yr ail wobr a Tecwyn ti newydd nebo yn mynd ar trydydd ar ddechog dosbarth da ac wedi berniadu yn weddol slic Emily do chi'n iawn o fyn Mae'r fwy gynta I gael ei prynu mas o potensials yn brecon. O, do fe? Wel, mae Aberondi a Rythyn yn ddoi ganolfan wan sy'n gwerthu yma. Mae'n gwneud y ddau iawn. O, dyn, chi'n iawn, o, dyn. A braf gweld hynny yn digwydd yng Nghymru? O, di, o, di, o, di. Rhen Elwed. Da iawn. Elwed Williams o Aberondi wrth I fod. Ben bore yn yr hair. Rhaid o gael het trwy o'n. A wy lycod y gap ti, Emily. Na chi. Mae'n carol. Fi'n cael ei siwtio fel, fed.